wan switi kon na ini, ini a datra oso Paramaribo. Disi na a presi pe yu kan kon gi ala datra siki. Den datra fu unu e knapu dei nanga neti gi ala yu datra sorgu. A presi e opo mofoneti, ini a weekend nanga lati neti. Te a nowtu hei srefsrefi, dan wi e kon nanga un eigi sikiwagi kon miti yu. Te yu abi un fanowdu, yu kan kari a konkrutei 124. Datra oso Paramaribo, yu sorgu na un sorgu. Un de boni, sa de fu arki na nyun. Kulturu nyunsu, wan sten fu a strati srefi bun tu. Suriname zo'n heerlijk land, ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari, ala sma e bari, ma efu bondru wawan, taki wi e sreka mama Sranan, pe no wan sama no abi fu Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En ze zeggen terug van weg geweest. Yu sabi, son leisi yu abi bepaalde sani pe yu abi, yu mus seti sani in privé, een beetje out of the picture. Weet je, en dat is dat had ik, want soms yu abi wan pikin vakantie fanowdu fu kon even tot rust. Maar we zijn er weer. Yu sabi, wanneer we het hebben over de media, Kulturu TV, dan is het wereldwijd. Dan un kan si san mi e du, ala sani en san den sma e du. Er heeft heel veel plaatsgevonden de afgelopen periode, met name de afgelopen 3 weken san mi no ben de. En we gaan een beetje praten over al die zaken. En wanneer we het hebben over Kulturu TV, dan hebben we het over The Voice of the Street. Of The Voice from the Street. Yes, en we gaan in gesprek met de heer Oom Rat, kapitein Neida. De man taki a man na dede wiki. En hij is ook een partijloyalist van de ABOP. En we gaan hem enkele vragen stellen over wantu brandende zaken san e plei nownow, leki a tori fu a president, fu a buku, a tori fu a moni fu PNM, maar ook tu a samenwerking, ja, en dergelijke. Alston Sanayong in gesprek met Oom Rat, kapitein Neida. Un no hori notlo, tan bribi unsrefi. Un na den West-Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Oom Rat, welkom baka ini un gesprek. Yu sabi, na wan langa ten kba san un no yere wan sani fu a street, efu un mag taki en so, yu sabi, ma un doro baka a voice fu a street nanga eigenlijk a platform san e gi a street wan gelegenheid fu ventileer en mening. Bun furu psa, bun furu sani psa afgelopen periode, yu sabi, wan fu den belangrijk sani, yu sabi, wi o taki direct taki yere na a samenwerking tussen ABOP nanga a VHP. Yu sabi, tu pati drai yu e si taki ya, a gersi leki VHP e go in de fouten en a sani e gersi leki ABOP e go in de fouten. Uiteindelijk den man e drai den anu, kwinsi kon na wan baka. Er speelt een issue nu van de president, yu sabi, wan tori fu wan PNM, Pan American, pe wan moni fu bijkans 8 miljoen, yu sabi toch, tori e waka nownow de. En a tori na wan hetre tori ini a gemeenschap, omdat den man srefi no sabi san e psa, DNA-leden no sabi san e psa, en un kon si taki wan man fu yu partij, ABOP, Edgar Sampi, yu sabi toch, a man dati opo a tori, yu sabi, a man a no a klokkenluider, ma a man dati gi moro, yu sabi toch, informatie fu a case taki yere na so wan sani e psa en un mus luku fa a tori sidon. Fa yu si a tori disi smeri srefi? Wel, a fosi pisi wi e bari odi leki fa un ben gwenti kba. Ala sma sabi na Oom Rat dya ensrefi. En mi e kondoleri a famiri Cross, want tide wi e kisi fu yere taki un lasi wan fu den lobi brada fu un, wan fu den tranga man fu un san e gi un a poro ekte dape na tra sei na Europa. A man kon lasi. En a man na wan man san ben pori unu, yu sabi toch. Di mi siki srefi, a man ati kon luku mi te na Sranan. A man luku mi ala den dei na ati-oso. Winsi mi ben sabi wan sani, a man luku mi, winsi mi no ben sabi neks, a man luku mi. Dus wi e kondoleri a heri famiri dati, brada. Taki un hori un ede kon na wan. Yu sabi, te yu lasi wan sma a ati. Ma un luku a den tra sma dati ben miti kba. Yu sabi toch, na un libi leki fa den ben libi. No go suku fu dede baka, no go suku fu kiri yusrefi of san. Wan dei e kon, yu sabi, son leisi yu o prakseri nanga lafu, son leisi nanga krei, yu sabi toch. Ma un teki en rustig. Mi e gi u a krakti nanga a blesi. Èn ook tu, Menem no de now, ma fu dya uit, mi e seni a big up go fu Menem sei ook tu. Ya. Ya man, 100 sowieso, mi ben so meteen wi o poti wan foto ook tu fu Cross pe un meki un foto samen. Yu sabi, meki den sma srefi si tak' uit respect, yu sabi, fu a plek disi, de famiri fu Cross. Ya, gecondoleerd. Ma wi e go tapu a tori baka fu a president. Fa yu si a tori dati smeri srefi? Wel, a tori dati mi no lei kori. Mi no volg a tori tumsi echt heftig. Ma a tori e tingi tapu a mata. Yu sabi fa tok, te mi taki tapu a mata. Dus na tapu a strati, a tori na wan echte tingi tori. Yu sabi tok, want a president disi, na mi president. Santokhi na mi president. Omeni sma no e wani taki na en president, ma yu kan du san yu wani, so yu na Srananman, a man na yu president, vooral te yu de ini a kondre. Mi no e taki fu yu leki Srananman san de na buitenland. Tok na yu president, ma efu yu wani, yu e bedoel taki, yu sabi tok. Ma a man na mi president. Ma a tori disi fu a 8 miljoen disi, a tori disi heftig tapu a mata nownow de, mi brada. Ala sei pe yu go, yu yere a tori. Winsi na wan pikin beibi, yu e yere a tori. Yu sabi fa tok. Èn efu president du a sani disi, a man fout helemaal. Yu sabi fa tok. Want un ben teki wet ini a assemblee fu corruptie, ma na now yu e du so wan sani. Na corruptie tok. Na corruptie, yu sabi tok. Echte corruptie dape. President, efu yu du a sani disi, yu fout. Ma meki den man du wan moro bigi onderzoek. Luku san na a systeem fu den man, yu sabi fa tok. Efu na wan echte corruptie tori, efu a tori na wan bun tori, yu sabi tok. Want a kan de wan bun tori den man, oké. Nownow de den man kan drai en kon poti wan systeem, yu sabi fa tok. Ma den man mus luku ala den sani dati, yu sabi fa tok. Èn mi e kisi fu yere taki nownow de a president e bigin e suku fu amnestie fu a sani dati, yu sabi tok. Ma ya, amnestie, un no e wroko nanga en ini Sranan, yu sabi tok. Want efu den man ben gi Bouterse amnestie, dan un puru en. Dan no wan man ini a kondre no abi fu kisi amnestie tok. No wan man no abi fu kisi amnestie ini a kondre. Ala man mus tan, den mus kisi den druk san den mus kisi. Dus san mi wani taki, VP, luku no, moro furu san mi e yere tapu a strati na yu nen e moro kari. Want den sma e feni taki efu yu no wroko tapu a tori disi, dan ala yu achterband o drai baka gi yu. Want dan den e si taki na wan ernstig tori, èn efu yu no wroko tapu a tori, dan den man e si taki yu e werk mee ini bun furu sani, yu sabi tok. President srefi man gi yu a kans meki a sani go leki fa a mus go. Den man no mus kon suku fu drai yu ede nanga bepaalde tori of tyuku nanga den sani dati na yu go beti. Den man o bruya yu, want efu a ben de yu, den yu disi no ben e taki so. Ya, want dati na a next question san de tapu a mata, hè, want a tori nownow de ini onderzoek kba. Èn furu man e feni, ya, ma a Surinaamse gemeenschap no e taki about a tori. Dus yu na eigenlijk wan fu a ghetto youth san a eerste interview san o taki about a tori. Yu sabi taki yere, ei, no yere, un de ai, yu sabi toch. Ma te a tori go moro fara, dan eigenlijk op een bepaald moment a tori o doro, omdat na wan president, hoogwaardigheidsbekleders, yu sabi toch, a man abi te maken nanga staatkundig sani, staatsinrichting sani, yu sabi toch, nanga a parlement, a DNA. Dan den man taki yere, op een gegeven moment, den sortu hei hei man disi, dan ini DNA den man teki a besluit taki yere, a man mus man vervolg. Na leki fa Hoefdraad ben de toch. Èn drape yu e kisi a tori now leki san yu e taki fu Brunsi, taki den man fu Brunsi o werk mee efu a kon so fara. Want den man e taki, mi no sabi efu a tru, ma den man taki na Brunsi e bepaal efu yu e taki yu e stem voor of yu e stem tegen. Fa yu si a pisi tori dati, of sortu advies yu ben abi? Wel, luku no. A pisi tori dati, fu dyaso uit mi wani taki nanga den man yere. Ala den man fu Brunsi, den man fu ABOP, NDP, NPS, BEP, VHP, winsi fa na fa, mi sabi taki na yu partij, yu leki VHP, a president na yu abi en. Ma efu un si taki wan sani no e go bun, yu sabi fa tok, un meki a sani go bun ini a assemblee, mi brada. un meki a sani go bun. Èn fu dyaso uit mi wani sori a vicepresident taki, luku no, yu na voorzitter fu a partij, yu na VP, yu sabi fa tok. Mi e begi yu leki wan stratiman. No dwengi den man san yu poti dape ini a assemblee, mi brada. No dwengi den man, no go suku fu druk den man fu du san yu wani. Yu sabi fa tok. Want efu mi volg puku sani Dausa, yu sabi fa tok, na onderdrukking a gwe, yu sabi tok. Want a wan wroko nanga en eigi wil, maar drukking de taki no, yu mus du so, yu mus du so, yu mus du so. Yu sabi fa tok. Èn na wan echte kanjer kanjer a lasi drape. Oké dan. Èn prefu a partij broko nanga drukking, dan un du san un mus du yere. Un snapu a yu baka. Un snapu a yu baka. Yu sabi fa tok. A no taki un wani a president lasi en presidentschap. Ma efu a no e go bun, want ala den sani disi. Luku fa a volk fu unu e suffer. Wi e suffer wreed, mi man, ini a kondre disi, mi brada. Yu sabi fa tok. Soms nyan srefi no e de fu yu poti gi a yu mofo. Na wi e kon yere so wan bruya sani. A no SRD yere, na US. A no SRD, na US. Dan yu mus tere omeni mal fu a SRD ya ede. Na moro bigi. Den man ben kan poti watra, du bepaalde sani, poti stroom, EBS. Na omeni presi, yu sabi tok. Seti omeni belangrijk tori gi a volk. Yu sabi fa tok. Bigin saka wan lo, suku fu saka a koers. Ma efu wi e du den sortu sani disi, dan wi e bruya a kondre tok. Wi e bruya a kondre. Kon un de even eerlijk. Yu sabi fa tok. Winsi yu na VHP tok. Mi no denki un alamala o feni a sani disi bun. Yu sabi fa tok. A no un alamala o feni en bun. Want mi de seiker wan lo fu un, wi e hori un ede taki san a president du, yongu. Yu sabi fa tok. Want un mus vergader nanga a man. Yu sabi fa tok. Dan un srefi e si taki no, a man fowtu. Èn efu a man fowtu, un man sori a man en fowtu. Èn te den man o stem voor ini a assemblee fu a sani disi tok, mi brada, un de ernstig yere. A no tegen wi e tegen a president. Yu sabi fa tok. No wan fu den man ini a assemblee no e tegen a president. Ma na den man wroko den man e du. Yu sabi fa tok. Ma san un no mus stem voor, un no mus stem voor. San un mus stem tegen, un mus stem tegen, mi brada. Ya, san un mus stem tegen, un mus stem tegen. Yu si leki, want unu tapu a veld un de, mi no ben de, ma di mi drai kon baka dan mi e volg den ontwikkelingen in Suriname, yu sabi. Dan mi e volg taki tra man e taki ya, a gersi leki ABOP e dyuku tiki nownow de gi VHP. Yu sabi tok, yu si leki dat het moet kunnen, tak' den man e dyuku tiki ook tu, want VHP e dyuku tiki gi den man. Wel, den man taki te wan man klapu yu, dan yu mus drai a tra sei gi a man tok. A sani dati un no e du en, un leki wakaman, stratiman. Un no e du en. Mi no wani taki en grofu, ma a e san wan tra fasi. Efu yu trapu mi tok, na mi man skopu yu, bosi yu bal tok. Mi e skopu yu, bosi yu bal. Yu sabi fa tok. A sani, efu yu e dyuku tiki gi mi, mi mus dyuku en gi yu baka. Efu yu wani broko mi ai, mi mus suku fu broko yu ai baka. Yu sabi fa tok. Ma a no mus de so taki wi e faiti unsrefi. Efu un de ini wan coalitie, ini wan regering, un mus seti en bun, seti en netjes, ma un e seti en bruya bruya. Ai moni no e lusu, nanga so. Dus, mi brada, president, yu no abi denki na ABOP yu e hori en gi, te yu no wani lusu moni gi den man of san. Na gi yu pipel. Den ministerie tok, a no fu ABOP, ma na den man sidon dape fu 5 yari. Na fu Sranan. Èn san den man mus voer uit, a no gi den man srefi, na gi Sranan. Yu sabi fa tok. Yu bakapikin srefi kan kon drai feni wan bun fu a sani dati. Mi srefi bakapikin kan drai kon feni wan bun fu en. Ma efu yu denki yu e klem den man, a no den man yu e klem, na a kondre yu e klem. Luku san e psa ini a kondre, ala sma e bari, ala sma e sari. Yu sabi tok. Dus un du en moro bun yere. Un du en moro bun, president. Du en moro bun, mi no taki yu no bun. Yu sabi fa tok. Mi no taki yu no bun. Mi no man kon kisi yu dan mi e kosi yu leki, yu sabi fa tok. Want yu na wan libisma leki misrefi. Yu sabi fa tok. Èn yu na wan Srananman. Yu sabi fa tok. Mi mus gi yu respeki altijd. Ma efu yu fowtu, yu fowtu. Yu fowtu, yu fowtu. Ya. Fa yu si a tori fu a buku? Mi si a tori dati srefi psa, èn a topic dati srefi mi wani tyari en kon miti ini a verlengde fu a miljoenen tori fu Pan American. Yu sabi a buku tori, fa yu si en, yu si leki a president handle bun, yu si leki ghetto youth tapu a strati taki yere no man, a man sa go na Holland, eigenlijk a man kon na Suriname. A man no kon na mi president, yu sabi, ma a man kon na Suriname. Of yu e si leki, ei, na werkelijk san a man poti taki business in Suriname, ma a buku, a fasi fa den man handle a buku no ben abi priti, bron, yu sabi, den man taki yet e go suku buku nanga wan lo sortu sani. Fa yu si a pisi tori dati? Wel, a tori fu a buku dati toch. A man san skrifi a buku, a man no e tan dya. Yu sabi toch. Ma a man sabi furu san e psa dya. Yu sabi fa toch. Den sani dati toch. Bepaalde informatie san a man abi toch. Na inside tip a man abi, meki a man skrifi a buku. Èn a man no skrifi a buku zomaar. Luku fa wi e taki fu a sani fu a 18 miljoen dya. Na zomaar, yu wani taigi mi taki na zomaar a man skrifi a buku? A te san a man skrifi a buku, dan a tori fu a 18 miljoen disi no gi ete. Yu sabi toch. Dan wi e ligeri fu a buku, na now sowan tori e kon. Dan a man fu a buku no e lei toch. Yu sabi fa toch. A man san skrifi a buku no e lei. Want a ten san a man skrifi a buku, dan a tori disi no opo kon dya a Sranan ete, taki wan sortu bruya sani, 18 miljoen US sani e psa. Yu sabi fa toch. Na baka a buku a tori opo kon. Dan a man fu a buku sabi furu toch. A man san skrifi a buku sabi furu toch. Yu sabi fa toch. Un no o taki a man du wan bun sani. Ma a bun, want heri grontapu e si, want nownow de na tapu redi un de, yere, Sranan de tapu redi grontapu. Yu sabi fa toch. Na tapu een van de laatste plaats un de. Een van de laatste plaats fu ala den kondre san de a heri wereld. Dan un de fara toch fu corruptie toch, man. Un no de tan loktu tapu gron. Koloku meki un no de laatste man, yong. Juist. En san yu feni om het feit tak' a stap san a president teki, taki yere, a buku, yu sabi, a buku mus puru na vacuüm, yu sabi toch, de Ware Tijd wi skrifi aan taki, yu no mag gebruik mi foto. Fa yu si den handelingen dati fu a president? Wel, luku no. A president, a man e suku en leti. Sabi fa toch? A man e suku en leti. Want winsi na misrefi mi no bo lobi en, taki yu poti mi fesi tapu a buku. Yu sabi fa toch? Hopelijk skrifi omeni sani, yu sabi toch? Maar a buku, den man kan du san den wani, a buku no man kmopo moro. A buku no man kmopo moro. A kan kmopo na vacuüm. Ma fa a kan nanga den tra sma sa bai en kba? Winsi na misrefi wan dei mi kan feni a buku dati leisi. Yu sabi fa toch? Want kande mi buurvrouw abi en. A taigi mi taki luku, mi abi a buku, ma yu no mus meki bari, mi o meki yu leisi en. Taki, Omrad, efu yu si san den man skrifi ini a buku toch, den man no e lei. Yu sabi fa toch? Mi o leni yu a buku, ma no meki bari. Yu sabi fa toch, want yu sabi taki nownow a buku na leki cocaïne a de. Want na strafbaar tori nownow de dya ini Sranan. Ma san yu si a Europa dape, den man man puru den wan dati. Wel, a man taki a no e puru en buku. Dyaso yu kan blokeri a man. Ma a buku fu a man na leki waran bora yu seri dape. Yu sabi fa toch? Ya. Dan efu a sma gi mi a buku meki mi leisi, mi si, mi pasa a sma buku gi en baka. Baka dati a sma gi wan tra sma. Na fu te heri Sranan leisi a buku. Yu sabi fa toch, want den wan san seri kba, seri kba, yu no sabi suma bai den. Ma mi yere den man e taki man mus go du onderzoek, fa a kon mus du onderzoek gi den sma san seri a buku fu kon lever en baka. Ya, winsi yu feni den sma, want na nownow de yu no feni ala sma ete. Dan efu tra sma go druk en dan, go kopiëri en, a kan gi yu a original, ma hori a kopi, ma a man abi a heri tori toch. Dus na zomaar, dus den wan san seri kba, un libi den. Ma efu un taki fa a kon no mus seri, dan un puru den wan dati. Ma un sabi, a man san meki a buku, a man taki a man no e puru en buku ini en kondre pe a e seri, èn a e seri leki waran boru dape. Voor een goede mondbehandeling gaat u naar Dental Care. Dental Care, gevestigd aan de Linnaeusstraat in Amsterdam-Oost. Deskundig en ervaren in tandcontroles, tandenbleken en spoedbehandelingen. Bel of kom langs voor een consult. Dental Care, kwaliteit, garantie en zorg van uw gebit. Onze professionals staan voor u klaar. Ya, a e seri leki waran bori. Omrad, yu na Yu na tapu a veld yu de, yu sabi. Bruins srefi kon taki, taki yere, a IMF programma, yu sabi, a man de content nanga en nownow de, yu sabi, wel, a man no de so breiti nanga a koers pe a de, want di a man ben kon a koers ben de tapu 7. Yu sabi, nownow de a koers de tapu 36 something. Yu sabi, IMF, den man verleng a programma kon miti tra yari ook tu, yu sabi toch. Dus wan pikin moni kan lolo kon ete. Yu si leki, nanga a statement disi san IMF e gi nanga a regering, tak' den man abi leti, dus a de voelbaar tak' ei, a sani go werkelijk, yu sabi, a afgelopen periode. Wel, a go gi den man yere. A go gi den man, den man san abi den belang, a go gi den man, ma a no go gi a volk. A no go gi a volk. Omdat te yu luku toch, luku, drai luku even nanga a camera, na yusrefi o si. Slow. Slow, un no sabi Sranan so. Un no sabi Sranan so. Yu mus drai drai te nanga 6:30 bakadina dyaso, dan yu luku. Un no sabi Sranan so. Mi brada, te yu e gwe toch, dan yu e si tak' a kondre no e drai. Ala pasi pe yu luku leigi. Ala pasi pe yu luku leigi. Heri foto leigi. Na den sowtu sani disi den abani e suku, den fufuruman. Na den yuru dati den man e broko oso. Want a presi stil. No wan sma no e waka leki wan sma o si den man. Den man e du furu. Na pina meki den sma e du so. Efu den man taki moni o lusu, a moni mag lusu ya. A moni mag lusu. Want un nyan a pina, un tyari a offer kba. Ma yu no mus denki tak' ai, un no sabi san psa na fesi. Yu mag lusu yu moni, ma a pina san un nyan na fesi un no o lusu en. Dati de ini un ede, un sabi sowtu druk un firi. Yu sabi fa toch, a volk sabi sowtu druk a firi. Dus winsi yu wani lusu en, moni no man kon boigi boigi unu. Want yu o du en baka, efu un gi ete, luku a president e aksi ete 5 yari. Yu e aksi ete 5 yari. Winsi un gi yu a 5 yari, mi kan gi en. Ma mi no sabi fu den tra sma. Èn efu mi wani poti en gi yu, yu no de neks ete. Yu sabi fa toch, ma mi kan gi en. Ma den tra sma, yu sabi toch, den sma nyan den dwengi, den pina, ala sowtu sani, alisi nanga watra, yu sabi toch, alisi nanga sowtu, alisi nanga baka eksi. Den sani dati un no ben sabi den ini Sranan moro. Un no ben sabi den. Sardin, neks yu no man bai, mi brada. Sardin toch, di mi e gro kon, na sardin, na den Ingrisman ben e kon bai sardin go seri na Guyana, dya ini Sranan. Sardin den man ben e bori gi dagu. Nownow de, na wan fu den moro. Nownow na wan fu den moro diergerecht dape. Ya man, aardappel. Wi e dede ini a kondre, mi brada. Meki den man luku wan moro bun fasi fu seti en yere. Mi no e kosi president, mi no e kosi vicepresident, ma mi e taki nanga mi volk, brada. Alisi dya nownow de na verkiezing e kon. Meki un du en kon. Luku, mi na wan man fu ABOP. Mi no e lei gi un. Un kan du san un wani, mi no o kmopo na ABOP. Yu sabi toch? Ma ya, a didon na unu. Ya, oké, dan wi o tapu en nanga disi. Mi yere wan dyendyen kon naki mi even taki, ei, wantu bus ben kon dyaso na VCB. Yu sabi, lai sma gwe fu ABOP. San ben de a pisi tori dati? Wenk mi even. Mi yere ook tu powisi de ini a line-up. San, want mi, a gersi leki mi no ferstan a tori dati, dus mi denki taki kon mi stel yu a vraag, leki trekker dyaso fu ABOP tapu a blok. San psa precies a dei dati? Wel, luku no, mi no o lei kori. Den bus kon inderdaad. Na mi seti den bus. Yu sabi fa toch. Dyaso na VCB, na mi na hoofd fori fu seti bepaalde sani. Yu sabi fa toch. Èn a dei dati, un ben firi fu go luku un voorzitter. Baka di den man stem poti a man leki voorzitter baka. Yu sabi toch. Want un no ben de dape toch. Un no ben de. Dan un meki wan prisiri nanga a man taki wi e kon gi yu a power fu den man poti yu leki voorzitter baka. Want unu no ben de. Dan mi span wantu bus, dan un go miti a man. Èn mi tyari wantu nyun leden go miti a man ook tu, yu sabi fa toch. Want na bunbun sani, want a nownow a bal mus plei. Yu sabi fa toch. A bal mus bigin waka. A bal mus lolo. Yu sabi fa toch. Dan un go power a man. Taki, ei, nownow de a bal de a middenveld, wi o naki a bal fu plei èn un plei fu wini. Yu sabi fa toch. Un no mus plei fu lasi. Èn un gi a man kragi, bepaalde kragi nanga sani san un wani. Mi de zeker yu no de eens nanga bepaalde sani man tapu a blok dya. Un taigi a man straight ini a man fesi taki, ei, disi no e wroko gi unu yere. Wel, mi no sabi no wan man. Oké, mi taigi a man piri bosu yere taki luku no. VCB dyaso, ala, luku, ala den man san yu e si dya tok, a no ala man dya ete. Dya VCB na tu partij un de. NDP, ABOP. Klari, VHP no dya. No, boi, dati mi no si ete yere. Ma woyo de, dus VHP na woyo. Dus na woyo. Yu sabi fa tok. Dus ABOP, NDP dya na VCB. Èn nownow den man fu NDP no kon dya. Nownow den san yu e si dya na den man fu ABOP nanga wantu tra sma fu unu achterban. Un tyari a waran kon gi yu. Yu sabi fa tok. Un kon gi yu a blesi. Un breiti taki tron voorzitter fu a partij baka, yu sabi tok. Dus na dati un go du. A no tra sani un go du, mi brada. Ya. Leki fa bepaalde man e si leki na tra sani un go du. Nei. Un go gi un voorzitter a blesi nanga a power taki ai, yu tron voorzitter baka, want eerlijk gezegd, efu Bravo no de voorzitter dape moro, mi no dape moro tu. Yu sabi tok. Mi o abi fu anga go na wan tra partij. Èn mi no kon taki mi no anga go na tra partij, mi sabi fu mi o du mee in verkiezing sani moro. Yu sabi tok, dus dati. Duidelijk, duidelijk. Èn a man ben breiti, a man gi unu wan bepaalde boodschap ook tu, leki man san e kon ini a media, un de tapu a veld. A man gi unu wan bepaalde boodschap ook tu. Ei, a man breiti grontapu, a man breiti, yongu. Yu si fa a man e brasa un tok, prisiri camera so. A de na Facebook, yu kan go luku. Wan a man taki bepaalde sani, yu sabi fa tok. Wan a man taki bepaalde sani, a man gi wan lobi, un gi a man a lobi baka. Te nanga dape, yu sabi tok. Èn un breiti, want sinsi mi ai krin, mi kon sabi sani ini a systeem. Noiti wan vicepresident ben ontvang un so ini a man dyari pe a man e tan. Yu sabi fa tok. Den tra vicepresident fu Sranan no ben sabi pe a man e tan. Leki fa mi e si bepaalde sma, den e go snapu na a man bakadoro, efu a man no abi gi yu wan dei, den man e kosi. Nanga brunsi un wawan e du den sani dati. Un mus breiti taki na brunsi. Want di Adin ben de, no wan man, sowtu man ben go na Bouta bakadoro, no wan man. Èn unu, un abi a makti taki wan nanga a man e miti persoonlijk, un e taki. Dati na a man, dati na a sani fu a man san un lobi. Wan nanga a man e miti face to face, un e taki. A man no e kibri gi unu leki fa den tra man na ini wagi wawan yu e si den man e rei psa nanga den sortu sani dati, nei. Wan nanga a man e miti, un e taki. Èn un abi furu fu seti gi a man. Nei, duidelijke taal, Oom Rat, dan wi o tapu a gesprek, mi no sabi efu yu ben wani bari den sma wan odi, dan yu abi a okasi nownow de. Ya, mi e bari ala man wan lobi odi. Winsi pe grontapu yu de, solanga yu na wan Srananman, yu e ferstan mi bun. Teki wan lobi odi. Leki fa un sabi kba, na Oom Rat ensrefi dya. A ben fokop even, ma a de baka. Ya man, Gado yepi en, Gado snapu gi en. Yu sabi tok. Dan a de, a e nyan, a e dringi, ala sani a e du frei. Ala sani a e tyopu bun, ala sani, yu sabi tok. Ya man, duidelijke taal. Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan at'oso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek a man e sidon, Rafa Lekker. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi kwalijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu, na man van het jaar.